Inimeste soovid ja vajadused on erinevad. Svea veel ei tea, mida ta teha tahab ja alles avastab oma võimalusi. Aime hindab tuge ja turvatunnet. Viljar aga iseseisvust ja tegutsemisvabadust. Robert soovib õppida ametit, et tulevikus tööd leida. Kõik nad tahavad teha midagi selleks, et oma unistusi ellu viia. Astangu on rehabilitatsioonikeskus, mis aitab inimestel valmistuda tööeluks. Astangu keskus asub Tallinnas ja siia on oodatud inimesed üle Eesti. Astangu sobib kõigile, kes otsivad uusi võimalusi. Pole vahet, kas sa oled alles värskelt koolist tulnud või juba mõnda aega kodun olnud. Kui sa täpselt veel ei tea, mida sa teha tahad, selgitame selle Astangul koos sinuga välja. Astangul ootavad siin mitmekesised õppimis- ja rehabilitatsioonivõimalused, toredad kaaslased, kohandatud keskkond ja õpilaskodu. Tööandjad teavad, et Astangult leiavad nad häid praktikante ja töötajaid. Astangul arvestame sinu vajadustega ning aitame sinu unistused teoks teha. Kui soovid muuta oma elu, pöördu Astangule. Lisainfo aadressil www.astangu.ee ja telefonil 687-7231.